Tõin siia sisse, ostsin lihtsalt jälle ehituspoest ostsin, on ju. Jupi seda lättrauda, keermes letti. Puurisin kahele poole augud, panin selle lättraua siia sisse ja ostsin siuksed suured mutrid. Ja lihtsalt jõuga pingutasin selle jama sirgeks. See kaas oli pealt ära, sest on nüüd? Jah, kaane ma kiskusin pealt ära muidugi. Kuna osa liimist oli hästi kõva, on ju, siis ta võib mul pooleks veel. Ja siis mul ei olnud see maal võtta, nagu käepärast ei olnud mingisugust puidu liimi, on ju. Natuke oli PVA, natuke oli super attacki. Siis ma tegin siukse segu, panin ajalehti alla ja liimisin selle kaane nagu kolmest jupist kokku. Ja siis vaatasin, et see lati süsteem täiega toimis, et toppisin selle sisse ja siis pingutasin, nagu silma järgi vaatasin, et see kael läheks nagu, või noh, kere ei oleks nagu enam-vähem päelaga nagu ühes joones. Ja siis mõtlesin, et okei, et mis nüüd edasi saab, et panen selle kaane peale, on ju, et ma ei tea, kas see äänestuma hakkab või ei hakka, on ju. Ja panin kaane peale ja siis kuna mu see, noh, mõtlesin, et sellise, noh, mis ta on see vana, see keelte kinnitus oli, see plekist jõnn siin. See oli siia taha sellesse... Kapet see kõrve. Jah, et sellega ei hakka nagu nii kuradi see aparaat äänestuma. Ja siis teine mõte oli veel, et noh, mulle tundus nagu, et see kidra peaks nagu palju lahedamat soundi tegema siis, kui keeled on täies pikkuses üle, noh, nii pikalt kui vähegi võimalik. Et see oli mul algus teist pidi, aga siis tuli välja, et keeled ei ulatanud. Ja natuke, et see kõige ülemised selleks ju see, mida on kolmas ja neljas. Ja praegu on ka libin nabin, noh. Kolmas ja neljas, need keskmised. Jah. Need on kõige suurem probleemiks. Jah, siis ma muidugi tegin veel niimoodi, et ma panin, noh, nagu lappisin keeled ära, et aga nagu põhimõtteliselt mõtlesin, et noh, mis ma jaman, et ma pean keelt vahetama, siis ma pean iga kord ju hakkama siit keelt pikendama. Noh, siis keerasin selle tagumise kinnituse teist pidi, enju. Nüüd mahuvad nibin-nabin kõik. Mis mõttes teist pidi? Noh, see oli mul tagur pidi. Aa, seda. Ma olin nii pidi, et keeled siit läbi. Nii ta on ikka, ei, see on, ma arvan, see on ka musima. No siin oli, noh, algselt oli see mingi puujünn, nagu viiulil. Jah, tal on see... Puujünn ja mingi plastik... Lattine roop. Jama oli siin all. Jah. See on alles või? See mulle. Kuskil on, jah. Kui sul vaja, ma võin sulle anda. Saab ühe näpuga mängida kõik. Ei, see ei ole õige äälestus. See on nagu madalam. Nagu slaidi äälestus rohkem. Mis äälestus? Ei, see on... Lihtsalt see on E asemel on D. Järgmine on A. See on õige, eks? Jah, ja see on ka A. See peaks olema B. See peaks B olema minu. Jah. Kõige kõrgema... Ja ülejäänud on samad, nagu tavalisel äälestusel. See on E. A. Jah. A, mis tuleb... Kõlab teist kooli. G. Oota. Ja siis mõte vahem, mõks toone. No. Ongi nii, jah. Ja selle tagumise osaga saab ka mängida. Saab küll.